カブスワンソン選手、インタビュー、試合前なのでよろしくお願いいたします。I'm honored. I'm a longtime fan, and I'd always make time for you. もう嬉しい。僕もカブスワンソン選手のもうファイトスタイルもそうですけど、ファンなのですごくそれを聞いてもうめちゃくちゃ嬉しいです。ありがとうございます。本当試合前なのにありがとうございます。Pleasure, pleasure. じゃあちょっと質問させてください。今回、試合前、調子はいかがでしょうか？ Camp was really good. Uh, I had to get away from my family for a month, and that was really hard. But I felt like I needed to do it to kind of push myself, and so I went out to Denver, Colorado, and at altitude, and um, trained with my fighter Rafa Garcia out there, and then I got to come home and see my family and sharpen up the last couple weeks, and then came out here. So it was an amazing camp. すごい顔の表情から見ても、なんかすごくいいトレーニングができている、ファイトキャンプでいいトレーニングができているなっていうのをすごく僕も感じます。対戦相手のハキーム・ダウドゥ選手については、どういうふうに思ってますか？ I mean, I think he's a dangerous striker. I think he kind of paces himself, um, and you know, if I can go in there and make it a little chaotic, make it a little crazy, um, I think he might gas out a little bit, and I'll be able to expose him. But I definitely think he's dangerous, and I'll be looking out for his power. But I got some power as well. そうですね、結構打撃がすごい強い僕も印象あるので、なんか、組み技の展開になるとカブス・サンソン選手のが有利なんじゃないかなとかってちょっと思うところもありますんで、本当、いい試合、いいパフォーマンスの試合を期待してますね。Yeah, I've since I've moved to Orange County in the last 3-4 years, I've been working a lot of jujitsu. I've even gotten back into the gi, and I've actually been grappling with Master Carlos Gracie, who's a coral belt, and train a lot with Felipe and Neiman Gracie, and so I my jujitsu has really come a long way, and that's one of my biggest regrets, if I've had any, is that I haven't shown my jujitsu as much. And if I get the opportunity, I would love a submission. すごいやっぱりその充実の良さっていうのは僕もなんかやっぱりその MMA の中でも必要だと思っています。で、それをやっぱりトレーニングしてきたということですから、今回のその試合の中でも見れたら嬉しいなっていう、やっぱ組み技が好きなところがあるので、そういったテクニックが今の UFC でも見れたら嬉しいなっていうのは思いますんで、はい。ぜひ、期待をしています。Awesome. Well, I hope I can show him some skills, and I'll remember him if I do. I'll be remembering this conversation after the fight. 自分個人的にちょっと今、質問というか、ちょっと聞きたいなということがありまして、いいでしょうかね。今もUFC の一戦で活躍し続けているカブス・センソン選手、本当すごいと思っていつも見てるんですが、この進化している UFC 中で、長く試合を経験している中で、カブス・センソン選手が今の UFC の戦いの中で、昔と変わったなっていうテクニックとか技術、テクニックとかっていうのは、試合の時はありますかね？ I think my parts of my jiu-jitsu game have really evolved, where I've gotten really good at some things that definitely give me an advantage. I haven't shown it in my fights yet. I feel like earlier in my career, my striking was my advantage because I had been training at a pro boxing gym before other fighters were able to get into boxing gyms. And I feel like the sport is really kind of caught up. Like everybody's really good at striking, everyone's good at everything. So I feel like my advantages at this point in my career are at kind of the in between stuff of tying everything together. そうですね。すごいやっぱりそういったバランスっていうのはすごく大事になってくるっていうのはすごく大事だなっていうのを改めて、その、カブサン選手が言われて感じました。で、
トレーニング方法もいろいろこう変わってきてると思うんですよ、長くやってて。で、今の UFC のこの、戦いの中で、特に意識しているトレーニング、柔術も言ってましたけど、逆にこういうのが必要だなっていうのは、今の UFC の中ではトレーニングの方法だったりテクニックとかでありますかね？I do a lot of low base cardio for overall health. I'm lifting twice a week, and then I'm sparring hard maybe once a week, but not even that hard. I really am careful of who I spar with and how hard we go. I don't feel the necessity to like spar as hard as I see people doing it nowadays. I did that enough early in my career, but to me, that's really just giving more likely to give you injuries. So I think the way that I spar and the way I train has really helped out with my growth and my longevity. やはりその、怪我をしないっていうこと、ハードにやりすぎないとかっていう、そういうふうに、それっていうのは年齢が高くなってきたから、ちょっとそういうふうにコンディションを落とさず、多分トレーニングし続けてるっていうことだと思うんですけど、なんかそれの秘訣っていうのは何かありますかね？秘訣的なもの。It's really recovery and stretching and doing all the things that aren't fun. Eating well. Those are all things that have really helped with my longevity. Kind of, I've been doing those so long that I talk to doctors and physical therapists and all these athletic trainers, and I learned a lot about my body. So I kind of understand how my body works better. But ultimately, it's doing all those little things for recovery helps me train harder. I can give more when I give my body back what it needs. ありがとうございます。なんか僕もまだちょっと練習、トレーニングはしてるんですけど、やっぱそういったところ、回復っていうのはすごく大事だなっていうのを改めて、カブサマソン選手から聞いて、自分大事だなと思いましたんで、またちょっと実践していきたいなと思います。で、ちょっとトレーニングの話とはちょっと変わってなんですけど、試合が終わって、どんな時が一番楽しいですか？ほっとする時間っていうのはありますか？ Right after the fight, that just winning a fight is just it's just on another level of excitement and is amazing. But then after when you kind of settle down, I think that's like a whole nother level of just a great feeling because the pressure that you have to carry once you get a fight and knowing that you're going to fight on this date, it kind of is heavy on your shoulders. So once the fight is over and you kind of go backstage or you go eat and you realize like it's over, it's like you can kind of relax, and that is a very satisfying feeling, is letting that weight off your shoulders go. やっぱ落ち着い、試合後もなんかやっぱ気持ちは一緒ですよね。なんか僕も勝った時は嬉しいですけど、負けた時はやっぱりすごく、落ち込む。でもその落ち込むことがすごく、なんか落ち着いていろいろ考えることも大事だと思うんで、なんかそういったことはやっぱり同じなんだなっていうか、すごく勉強になりますね。ありがとうございます。で、最後、双子の多分息子さんとあと娘さんがいらっしゃると思うんですけど、実は僕も息子が双子で、娘も一人いるんですが、同じ多分家族構成なんですよね。小さい頃、まだお子さん小さいかと思うんですけど、いろいろ子育てとトレーニングと大変じゃないですか。Yes, it has its challenges, but I get to make my own schedule, so I also get to spend a lot of time with them. Which is awesome. It's just hard when it's closer to fights because my energy is not there, and I feel like I'm a little bit. I don't have as much patience, so I feel bad. But I look forward to spending more time with them after fights, and yeah, right now I'm hoping that they're learning a lot from seeing my work ethic. That to me is my motivating factor. ちょっと試合が離れてやっぱ寂しいということでしたけど、やっぱり帰ったらたくさん遊んであげるというか、そういう感じですよね。家族との時間を大事にするということで、奥様ともすごく仲が良くて、なんかいろいろ SNS でも見てて、すごく素晴らしい家族だなっていつも拝見してます。なんか僕はなんかこの小さい双子がすごく
育てるの大変だったんで、なんか記憶がないぐらい毎日大変だなと思ったんですけどこうやってちゃんと時間を、スケジュールをきちんとするっていうことは大事なんだなっていうのは改めて子育ての中でも感じました。ありがとうございます。Oh yeah, yeah. Wow. How far apart are they? 上もう高校、ハイスクールですね。高校スクールで、下が中学生。Yeah, my 3 are 1 year apart. All three ああ、kids. 大変ですね。それは大変。一歳差の大変、それは大変です。でも、楽しいんじゃないですか。でもなんかだんだんこれからまたいろいろこう楽しさが増えてくるっていうか。Yeah. Well, in my 4 fight losing streak that I was talking about earlier to somebody else, I was changing diapers around the clock, so it was like extra painful. おむつか、そうですね。僕もおむつ変えてました。自分おむつとかミルクとかあげてました。Yeah. だからその気 Well, 持 that's ちがす nice ごい、to know that somebody else feels my pain. そう、双子の大変さをよく僕も知ってます。Yes. Let him know too that I see that he's always into art and fashion, and maybe me and him could collaborate on a Killer Cub T-shirt to sell in Japan. ぜひそういうのも嬉しいです。よろしくお願いします。Oh, awesome. あの、もしなんか東京とか横浜、日本に来られることがあったら、ぜひいろいろこうご案内しますんで、ぜひ遊びに来てください、その時。Okay, I might come for the New Year's card if my wife lets me travel with Juan Archuleta. If he fights on the New Year's card, I might come out there with him. そしたらぜひ、本当案内します。行きたいところとか、ね、うちも家族もぜひみんなで会えたら嬉しいですね。Yeah, yeah. I'd love to bring my family out there. I loved it out there. I'm dying to come back. 日本のファンの方にメッセージをお願いいたします。I appreciate all my fans in Japan. I've had an amazing time every time I've been there. I love the culture. I love their respect for MMA. And I cannot wait to come back there. If I come back, I hope that everybody comes and finds me and shakes my hand and introduces themselves. And, I'm such a big fan of Uno. I'm of all Japanese MMA. I've always been a fan. So I appreciate this interview and thank you guys. ありがとうございます。僕も、本当、この今の UFC の中でも活躍し続ける、カブサンソン選手、本当尊敬してます。怪我ないように、本当今回の試合もいいパフォーマンスで試合できることを応援してます。今後とも頑張ってください。Thank you. Thank you. I appreciate that.